berdiri diam di sudut kamar, tubuhnya kaku menghadap dinding, seolah sedang sujud. Wajahnya tak terlihat, tapi kehadirannya terasa nyata. Tidak ada suara, tidak ada gerakan, hanya rasa takut yang makin menekan dada. Saat mata mencoba menyesuaikan gelap, pintu tiba-tiba menutup sendiri dengan keras. Seketika lorong kembali senyap, dan sejak malam itu, tak ada satupun penghuni kos yang berani mendekati kamar tersebut saat azan maghrib terdengar.